et sul kadus põhi alt ära. Et hakkasid appi karjuma, hüüdma. Ja sinna hüppasid talle järele. Võtsid ta nagu selga niimoodi ja siis ujusid ta kuni sinna pole kallas. Mis see oli? Mis see sind saatis sinna? Hüppi järele. Sõber ikka oli hädas. Ja sõber peab aitama hädas. Ja kui ta, sa nüüd siit tegid sõbra välja, mis edasi sai, et siis... Sa läksid koju ja kõik, jah? Jah, siis me pärast saime kokku ja rääkisime. Sa rääkisite vanematele ka? Jah.